Ch'ullay, provincia Los Andes, jallalla hermano de Corapata. Ahí también saludando a nuestro hermano Andrónico Rodríguez. El hermano. Jallalla Tupac Katari. Jallalla Bartolina Sisa. Ay, ukhamapan, ukhamapana. Jilanaka, kullakanaka. Yastapuniwa mayata, mayata. Aka desfile, uka marcha, ukampi pasantasipki. Akanjama por el palco principal en la localidad de Peñas, provincia de Los Andes. A ver, jallalla, jallalla, Tupac Katari, sasinawa adantasinipkaraki. Jiwasaxa qamasampi, corajimpi. 2002, 2003, Yacajaya, jichhürunxa jiwasax ukat unxtasisktana. Kunaymani, y autoridades jupanakawa mantantasinipkaraki. Jallalla, jallalla jumanakaru, purt'ayataptawa yaka alwatana. Taqinisa ukhamawa, mä wawaki sayt'asiñasa. Unión hace la fuerza. Ch'uxña pollera jupanakasa pasantasipkaraki. Mayata, mayata. Ay, ukhama. Bien, hermanos, historia, historia, kuna pachatima, aka Peñasa markana, jiwasana, Tupac Katari, juparuxa, pusi caballompiw ch'iyxawapxi. Área central agraria Quiripujo del sector sur. Jallalla, ukhamawa, Yacajaya, subcentral Quiripujo. Quiripujo, jumanakaru ch'amantañäni, jallalla, jumanakaw ukarasana mantantasipkarakiwa, frente al altar patrio tuqiru. Jallalla, comunidad de Chucara, jumanakaru ch'amantañäni, comunarios de Chucara, autoridadnakaru, jilanaka, kullakanakaru ch'amantañäni, ukaruxa mantantasinipkarakiw ukampi, pasantasinkaniwa, katuqañäniwa, kawkiri autoridades, jupanakaxa, Yacajaya autoridades. Honorable subalcalde de Chujasivi, Luis Ticona, taqpacha mallkus autoridades de la provincia Los Andes del sector sur. Jallalla, subcentral Chujasivi. Jallalla, jallalla, sañäni. A ver, ukampi katuqañäniwa autoridades del sector sur. Yacajaya, subcentral Lacaya. Jilata Víctor Cipriano Uruchi. Autoridades de comunidad Lilimani, waliki jallalla, jallalla de la subcentral Lacaya, Acajaya, autoridades del subcentral Calería tuqita, jumanakaru ch'amantañäni. Jall ukhamawa, jichhüru jach'a tantachawi, jach'a tantachawi, 14 uru saraqkipana, aka noviembre phaxsita, aka Peñas markana, mä marampi amtaswaytana, kuna pachatima, jiwasana achachilasaru, Tupac Katari juparuxa, aka Peñas markana, pusi caballompi ch'iyxawapxi. Jichhüruxa tantacht'asiwaytana, jilanaka, kullakanaka, jallalla Tupac Katari, jallalla Bartolina Sisa. Katuqañäni Central Agraria Cuana Sector Isla. Jallalla, de la Central Agraria Cuana Sector Isla. Taqi subcentralanakapa mawk'a, a ver, akana, kunatima aka cerveza mawk'a tapantxistu, ukat janikiwa pancarta sumpacha ullart'añjamäkiti. Ch'amantañäni jilata Chirina, taqi autoridadnakasaru. Peñas Plaza jisk'akamakiwa. General, hermano subalcalde, jach'aptayañawawa. Walipuniw akar phuqhanxtana jilanaka, kullakanaka. Yastapuniwa mayata, mayata. Jilanakasa, autoridades sindicales, jilïr mallkunaka, ukhamarakiwa, kullakas autoridades de Bartolina Sisa, 20 provincias, ukhamaraki arunt'añäni, jiwasana jilatasaru, ejecutivo, nuestro Bartolina Sisa, jall ukhamaraki kullaka Simona Quispe, senadora del departamento de La Paz, jupasa jiwasampi chikt'ataskaraki. Jilanaka, kullakanaka. Walikiwa, ukhamawa, kabrasana, katuqt'asktana autoridadanakasaru. Honorable kawkchisa, a ver, ratukiwa, mawk'a, akajaya, akajaya, honorable. Yastapuniwa aswi lluch'uni, ponchos wayrurus, ch'iyar sumiruna asxatata, yasta wali farsantipuniwa, wali phiñasitapuniwa, jupanakaxa pasantawxaraki. Ukhamaraki comunidad Janq'uqaya, 3 de Mayo presente también. Kullakanaka aruntasipxata, kullakanaka. Janiw ukhamak pasapxatati. Originarias, ponchos wayrurus. Ay, ukhama, ukhama, a ver, akajaya, autoridades de Machacamarca, jallalla, jumakaru, ch'amantanixmawa, walikichu. Municipio de Laja, municipio de Batallas y municipio de Puerto Pérez, jumanakawa, kabrasana, mantantasinipki jilata Chirino. Waliki, waliki, jilata, ukhamaraki amtasiñäni, jilata Tupac Katari, Bartolina Sisa, Pablo Zárate Willka, Santos Marca T'ula, Laureano Machaca, ukhamaraki último, último, khititima, gobierno, chikt'ataski jilanaka, kullakanaka, provincia Omasuyos presente. Ay, ukhama, avanzaskakiñäni marchampi, aka desfilempi, jilanaka, kullakanaka, yasta pasantasipkiwa nuestros hermanos ponchos wayrurus de la provincia Los Andes. A ver, ukhamawa, kabrasana, Central Agraria Wilaki, jupanakaru ch'amayayani, jilata, waliki, Central Agraria, purt'anita, akajaya, kullakas Bartolinas, akajaya, honorables subalcaldes, juntas de vecino, un jallalla, nuestros hermanos, jupanakaru ch'amayayani, ukarusti, ukampi, a ver, kaysa, subcentral agraria, jupanakaru, jupanakaru ukhamawa, walipuni purintanawapxaraki aka Qarqapiñas histórico markaru. Jilata Chirino. Walikiwa, walikiwa, jilata. Jumanakaru, hermanos, mayt'apxirisma, por favor, jithapt'asiñäni. Filaxa jutantaskakiwa, jithapt'asipxañäni. Sint'atapuni jutantaski, aka tuntasiwa, janipuniwa tukurantanir ukakiti. Por favor, uksat jitht'añän mä juk'ampi, autoridades de la provincia de Los Andes, a ver, jilatas ejecutivos, yanapt'asiñäni, y ukhamana jupanakaru katuqtañataki, wali munachin chuymampi, aka plaza histórico de Peñas Qarqa markana. A ver, juk'ampi katuqtañäni, jilata Chirino, wali musparkañaw, janipuniwa Chirino. Waliki, waliki, ukhamarakiwa, jilanaka, kullakanaka, autoridades sindicales, hermanas autoridades de Bartolina Sisa, jilanaka, kullakanaka, ukatakiw mayt'ay munapxsma, hermanos, jithapt'asipxañäni, jithapt'asipxañäni, jilanaka, kullakanaka. Por favor, hermanos, un poquito más de campo haremos. Central Agraria, jupanakax Belén Yaya, purintanipxi, ukhama Agraria, juk'ampi purintasinipxi, jira.